Masana abwino, ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lalonjeza kuti lichita chilichonse chotheka polimbana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo mdziko muno. Bungwe la MERA lakweza mtengo ogulira gasi ophikira, ndipo akuluakulu oyendetsa zamalonda ndi ulimi wa fodya akupenekera kuti mulingo wa fodya yemwe dziko lino likuyembekezeka kupititsa ku msika chaka chino utsika. Boma lati lichita chilichonse chotheka, makamaka polimbana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo, ndi cholinga choti anthu mdziko muno adyerere mokwanira ufulu omwe amalitiri anamenyera. Nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Jappie Mhango yayankhula izi mu uthenga ochoka kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamwambo wa chikumbutso cha amalitiri. Ena mwa anthu omwe anali nawo kumwambowu ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino a Khumbo Kachali, wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa, mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma, nduna ndi akuluakulu ena a boma. Musase Cheyo walemba ripoti. Mchaka cha 1959 nkhondo yomenyera ufulu wa dziko lino inafika pachimake ndipo Amalawi ena anafa pa nthawiyi. Ambiri mwa iwo anafera kufupi ndi doko la Nkhata Bay. Poona za kufunika komawakumbukira anthuwa, President Professor Arthur Peter Mutharika anatuma nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Jappie Mhango kuti atsogolere Amalawi pamwambo wa chikumbutsowu. Mwa zochitikachitika za patsikuli panali kuyala nkhata kumanda, kupereka ulemu wapadera pa chipilala cha chikumbutso komanso kuchita mwambo wa mapemphero. Popereka uthenga wochoka kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Mhango anati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti likuthana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo kuti iwo adzikondwerera ufuluwu mokwanira. A Mhango ati kukondwerera ufulu sikungakhale kwa tanthauzo ngati anthu akugona ndi njala, akusowa pokhala komanso ngati akusowa zinthu zina zofunika pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Iwo ati nchifukwa chake boma la Professor Mutharika litatenganso ulamuliro linalonjeza kuthetsa mavuto monga anjala, kusowa mafuta a galimoto, ndalama zakunja zomwe zinakuta dziko lino mu ulamuliro womwe unalipo m'mbuyomu. Mmawu awo, phungu wa nyumba ya malamulo mdera la pakati ku Nkhata Bay Simon Vuwa Kaunda wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika womwe wati ukuyika anthu patsogolo. Iwo anatchula chitsanzo cha thumba la CDF la 5 biliyoni kwacha lomwe ati lithandiza kutukula miyoyo ya anthu mdziko. Ndiwathokoza Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa maganizo awo ndiogwirizana ndi anthu aja amene anafa kufera ufulu, struggle kumenyera ufulu kuti tikhale ndi ufulu wakudzilamulira tokha Malawi, tiziganiza tokha kuti tifunika chitukuko malo awa ndi awo kuti tipange zimene ife tikufuna. Ndiye mwa zimene ife tikufuna ndi zimene a President Professor Arthur Peter Mutharika atipasa ndalama, MP aliyense 5 billion, kuti chitukuko tsopano chiyambire kumudzi chizipita kumwamba. Ndiye ife tipanga plan Nkhata Bay tsopano avale face ya nyuwani, Nkhata Bay akongole, asinthe. Mwambowu womwe unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana posatengera kusiyana pa ndale, zigawo, zipembedzo ndi zina, wachitika pamutu omwe umatsindika kuti amalitiri ndi chitsanzo chabwino chokonda dziko. Musase Cheyo, MBC, Nkhata Bay. Apolisi aonetsetsa kuti anthu omwe ali ndi khungu la chialubino akukhala motetezeka ndipo sakuchitiridwa chipongwe chilichonse. Mkulu wa polisi mchigawo chapakati kumvuma a Devlin Mwankiri ndi yemwe wanena izi m'boma la Dowa pamwambo odziwitsa anthu zakufunika koteteza anthuwa. Tili ndi zambiri mu lipoti la Mike Kalumbi. Polankhula pa msonkhanowu, a Mwamkiri ati apolisi ayika njira zosiyanasiyana monga kuyenda usiku komanso kuzungulira malo omwe anthuwa akukhala. Tilimbikisa kwambiri ma patrols, makamaka kuwafikiranso anthu anzathu achialubino kumene amakhala. Mu region muno talamula ma officer in charge kuti at least adziwe pamene amakhala anzathu achialubino, azipitako pafupi pafupi. Mmawu ake, wachiwiri kwa mlembi wa bungwe lomwe limayang'anira anthu akhungu la chialubino la APAM, a Virginia Chimodzi, apempha apolisi kuti aonetsetse kuti anthu akhungu la chialubino akukhala motetezeka komanso mopanda mantha. Zimenezi ndizofunikira kwambiri chifukwa nkhani zachitetezo zimatsamira kwambiri m'manja mwa apolisi, posatengera kuti ineyo ngati munthu wachialubino ndikuyenera ndidziteteze ndekha kapena kuti abale anga, ngakhalenso anthu onse amene andizungulira kuti akhoza kuthandizira ku chitetezo changa. Apolisiwa ndi amenenso akutenga gawo lalikulu la chitetezo kwambiri, chifukwa chonena kuti iwowa ndi amene amatha kufufuza kapena kuti kuchita kafukufuku wokwanira pamene munthu wachialubino wachitidwa chiwembu. A Malawi Police Service akugwiritsa ntchito masewero osiyanasiyana komanso zisudzo posonkhanitsa anthu ndi kuwaphunzitsa kuyipa kochitira nkhanza anthu akhungu la chialubino. Pa msonkhanowo panali zochitika zosiyanasiyana monga masewero a mpira wa miyendo wapakati pa Blue Eagles ndi Mponela United. Mike Kalumbi, MBC, Lilongwe. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zosamalira zachilengedwe yati ndiyokhutira ndi momwe ikuyendera ntchito yotenga madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi kuSalima kufika ku Lilongwe. Wapampando wa komiti, Tiaone Henry, wayankhula izi atamaliza kuyendera ntchitoyi yomwe akugwira ndi a Khato Civils. Charles Wahara andi ripoti. Pa ulendowu, a Tiaone Henry anayamikira contractor yemwe akugwira ntchitoyi, ati kamba kuonetsetsa kuti ntchitoyi ichitike mwadongosolo komanso mwaluso, ndipo anati idzathandiza kuti anthu ochuluka adzilandira madzi aukhondo komanso madzi abwino. Ntchitoyi ndi ya ndalama zokwanira $315 million za dziko la America. Pali chiyembekezo kuti ikadzatha, padzidzapopedwa madzi okwanira 100 million liters pa tsiku kudutsa m'maboma a Lilongwe, Dowa komanso Salima kuchokera mnyanja ya Malawi. Ntchito iyi ndi ya makilomita okwanira 120 ndipo padzakhala mapaipi akuluakulu opopa komanso kugawa madzi. Ayendere anati komiti yawo ikabwerera ku Nyumba ya Malamulo ikapempha kuti pakhale kuonjezeredwa ndalama ku ntchitoyi kuti imalizidwe mwachangu. Tinene kuti ifeyo ndife okhutitsidwa chifukwa tayambira ulendo wathu kuchoka ku Lifuwu kufika kuno ku Dowa campsite. Tinene kuti ntchito yomwe tayiona ndi ntchito yogwira mtima kwambiri, komanso ndi cholinga cha ntchito imeneyi yopereka madzi mu mzinda wa Lilongwe. Atiwuzanso kunena kuti si mzinda wa Lilongwe wokha omwe upindule pa ntchitozi ayi, komanso madera ena oyandikira amene ntchito ikhale kudutsamo, kuyambira kuSalima, Mumvera komanso kuDowa. Ndipo mmawu ake, mkulu wa zachuma ku Khato Civils, a Pride Perry, anati ngakhale pali mavuto osiyanasiyana azachuma, kampani ionetsetsa kuti yagwira ntchito yabwino, ndipo gawo loyamba la ntchitoyi alitsegulira mchaka cha 2026. Ndipo ntchitoyi pakadali pano akuti ili pa 34 kufikira pa 36 kuti ifike kumapeto. Pali chiyembekezo kuti anthu okwanira 1.5 million adzalandira madzi kuchokera ku ntchitoyi, powonjezera mlingo wa madzi omwe kampani ya Lilongwe Water Board imakhala ikupopa komanso kugawa m'madera osiyanasiyana. Charles Wahara, MBC, Salima. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, lati lakweza mitengo yo kuchoka pa 3740 kufika pa 4475 kwacha. Chikalata chomwe bungweli latulutsa chati kukweraku kwachitika kutsatira kukwera kwa mitengo yobweretsera gasiyu mdziko muno kuchokera ku madoko. Iwo atinso gasiyu wakhala akusowa kamba kuti ndondomeko yokhazikitsira mitengo yomwe akhala akugwiritsa ntchito imachititsa kuti kampani zogula mafuta zidzilephera kukwanitsa kubweretsa gasiyo. Koma ngakhale izi zili chomwechi, a MERA ati sakweza mtengo wa mafuta a galimoto. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lalonjeza kuti lichita chilichonse chotheka polimbana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo mdziko muno. Bungwe la MERA lakweza mtengo ogulira gasi ophikira, ndipo akuluakulu oyendetsa zamalonda ndi ulimi wa fodya akupenekera kuti mulingo wa fodya yemwe dziko lino likuyembekezeka kupititsa ku msika chaka chino utsika. Tipitirize ndi nkhani yokuti akuluakulu oyendetsa zamalonda ndi ulimi wa fodya akupenekera kuti mulingo wa fodya yemwe dziko lino likuyembekezeka kupititsa ku msika chaka chino utsika. Mkulu wa nthambi yoona za ulimi ndi malonda a fodya ku Tobacco Commission, TC, a Evans Chilumba, wati iwo aona izi kudzera mu gawo loyamba la kafukufuku wa mbewuyi yemwe angomumaliza kumene. Pali chiyembekezo choti chaka chino alimi alima fodya pafupifupi makilogalamu 213 million kuchoka pa 221 million yemwe anapita kunsika chaka chatha. Chaka chino tili ndi chiyembekezo kuti fodya akhala ocheperako pang'ono kusiyana ndi chaka chatha. Ma estimates athu amene tapanga oyambirira akuonesa kuti mulingo wa fodya wa chaka chino ukhala ocheperako. Komabe ndipempha kunena kuti mukhale patient pang'ono, chifukwa chonena kuti timu ina yapitanso kachiwiri kuti ikafufuze ndi kutsimikiza zimene anaona koyambirira, kunena kuti kodi ndi mulingodi ochepa malinga ndi mmene zikuonekera. Koma tili ndi chiyembekezo chonena kuti mulingo umene ukhala otsikirako kusiyana ndi mmene tinamalizira chaka chatha. Chifukwa choyamba ndichonena kuti, monga mukudziwa, kunali dry spell imene inakhuza madera ambiri amene akulima fodya. Komanso pakati apo panachitika mvula yambiri imene inapezeka kunena kuti inabwera pa nthawi imene anthu anangodzala kumene fertilizer, and inapangitsa kuti kukhale leaching. Pachifukwa chimenecho fodya wambiri wamatsulira akadali pansi. Ndiye tikutha kukhala ndi chiyembekezo kuti fodya sangakhale okulirabe kukhala ndi masamba omwe amakhala ndi nthawi zonse. Ndipo powonjezera apa, nawo alimi ali ndi nkhawa, monga mmene akufotokozera a Smart Chitsulo akuphalombe. Ulimi wa fodya ukuyenda bwino, komano wakumana ndi ma challenges, sunachite bwino kwenikweni. Vuto ndoti titadzala fodya iyi, wapezeka kuti kwabwera matenda achisaka amene achita affect fodya moti sanachite bwino. Bungwe la Farmers Organization Limited latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti kukhazikitsidwa kwa mankhwala awiri ophera tizilombo mu fodya kuthandiza kuti fodya olimidwa mdziko muno adzikhala wapamwamba komanso wa mitengo yabwino kumsika. Mkulu wa zamalonda ku bungwe la FOL, a Ronald Chilumba, alankhula izi ku Lilongwe pokhazikitsa mankhwala awiri ophera tizilombo mu fodya a Plesiva Star komanso Vaniva. Choyamba, tiatsimikizire kuti mankhwalawa ayesedwa Malawi muno, ndipo akunduna wa zamalimidwe anavomereza kudzera ku ARET. Choyambira ndi chimenecho. Chachiwiri, tinene kuti mtundu wa mankhwala amene tikubweretsa panowa ndi mtundu watsopano umene ukulowa m'malo mwa mankhwala ena amene adalipo kale pansika. Komanso chowonjezera pamenepo nchonena kuti mankhwala awa pakali pano tikunena akupezeka mdziko muno. Tikayang'ana mankhwala ngati a Plesiva Star, ndi mankhwala amene muli mitundu iwiri. Mankhwala amenewa ndikuti akuchepesa ntchito imene mlimi amachita pamunda, komanso akuteteza zirombo zochuluka za mitundu yosiyanasiyana. Tikukamba za nsabwe, tikukamba za ma wireworms, ma cutworms, tikukamba za ma budworms, mbozi mufodya. Plesiva Star yo akugwira ntchito yosiyanasiyana imene mwina pamunda wa mlimi amalowapo kangapo kuti akathane nayo. Tikayang'ana mankhwala a Vaniva, amenewa ndi mankhwala amene akubwera pa nthawi imene takhala tikuvutika kwambiri kuti tipeze mankhwala ogwirika, mankhwala onena kuti alimi akhoza kudalira, makamaka pa nkhani ya mandolo mu mbewu ya fodya. Ndiye pakali pano tikakamba za Vaniva, tikumaona kuti nchipulumutso ndithu kwa alimi ambiri. Mwaona mbewu imene ikuonekera ya fodya, makamaka pamene panayikidwa mankhwala a Vaniva. Pofuna kuonetsetsa kuti anthu ambiri okhala m'boma la Blantyre abwezeretsa ziphaso zawo, makamaka zomwe zidatha ntchito, ofesi ya kalembera wa unzika ya bomali yayamba ntchito yapadera yolemba anthu omwe ziphaso zawo zidatha ntchito, yomwe ndi ya masiku 7. Ntchitoyi, yomwe yayamba la Mulungu lapitayi, Ichitika m'malo 7 omwe ndi ofesi ya msonkho ya Blantyre, sukulu za Chilimba, Sigerege, South Lunzu ndi Lilangwe, komanso misika ya Chikuli ndi Mdeka. Poyankhula ndi MBC, mkulu wakalembera mboma la Blantyre, Samuel Mongola, wati ntchitoyi ndi imodzi mwa njira zomwe ofesi yawo yakhazikitsa pofuna kuonetsetsa kuti thandizo lawo likufikira aliyense. Ntchito imeneyi, kuyambira pamene tinayambira kufika pano, ikuyenda bwino ndithu. Mwanobe pachifukwa kuti anthu amakhala ena madera akutali, tinakonza pomwe paderaso kunena kuti tikawafikire. Tili maofisi athu okwana ngati 7, tili ma post office 6 komanso ma ofisi athu yaikulu ngati 7, imene ntchito imene yakhala ikupitirira kuyambira kalekale. Mwano poona kuna kuti pali anthu ena amene akukhala madera akutali ndi pa ofisi pathu, chinatikomera kuti tikawafikirenso mina anthu malo osiyanasiyana, makamaka ngati ma trading center amene muli anthu ochulukirapo. Ifeyo tenga amene tingawapereke kwa anthu aku Blantyre, ndikuona kuti maofisi athu a NRB komanso mwina malo amene titatsegula ungofuna ungowafikira anthu, anthu akafike ndithu malo amenewo, chifukwa kuti zimene tikuwapangirazo ndi zawo. Ifeyo ngati sangabwere, ndithu tingasowathandiza. Komanso mbali inaso tingowalimbikitsa kuti azipitirizabe kubwera ku maofisi athu amene tili ku Blantyre ngati afunika thandizo. Kunena zoona, ife tilipo tifuna kuwathandiza malo mwa iwo kuti zinthu ziyenda bwino, azikhala ndi ziphaso zawo azigwiritsa ntchito. Kupatula kubwezeretsa ziphaso zokutha, ofisi ikubwezeretsanso ziphaso zosweka ndi zomwe zinatayika. Bungwe la Malawi Electoral Commission lapempha anthu omwe amagwira ntchito yophunzitsa anthu zachisankho kumadera, constituency civic and voter education assistant, kuti akagwire ntchito yawo mwaukadaulo. Wapampando wa bungweli, a Annabel Mtalimanja, wayankhula izi kumponera mboma la Dowa pamwambo otsekulira maphunziro a anthu othandizira ntchito yachisankho cha pa 13 mwezi uno. Mmene tikukonzekera chisankho chathu chapadera, tafika tsopano ndime yoti tikulunjika kuti tikhale ndi mavoti athu pa 17 March. Ndiye takonza maphunziro a anthu athu amenewa kuti tingokumbutsana kuti kodi kuponya voti paja zimayenda motani, kodi kuwerengera mavoti zimayenda motani, kuti iwowa athe kupita ano kuma communities kumene amagwira ntchito, akathe kukaphunzitsa anthu akumadera kumeneko kuti ikafika tsiku loponya voti pa 17, akhale kuti anthu akudziwa kuti kodi ndikakafika pa polling station ndikapeza zotani, voti ndikaponya motani. Komanso timafuna kuti wina aliyense amene analembetsa mkaundula wa voti atuluke akaponye voti, ndi anthu amene akatithandizira ndithu kumema anthu amenewa kuti afike adzatuluke mwaunyinji nkudzaponya voti yawo. Ifeyo ngati bungwe la Malawi Electoral Commission timafotokoza kuti timafuna tigwire ntchito mwa ukadaulo nthawi zonse kuti tiatumikire Amalawi malinga ndi mmene malamulo akufotokozerera, komanso kuti Amalawi tithe kupereka chisankho choyenerera, free and fair credible elections. Ndiye maphunziro amenewawa ndiokuti tikulimbikitsanso kuti anthu awa akamagwira ntchito akumbukire kuti chiyembekezo chathu ifeyo ngati bungwe komanso chiyembekezo cha Amalawi amene akuatumikira ndichoti agwira ntchito mwa ukadaulo komanso molemekeza malamulo. Funa kuti anthu akaphunzitse kuti kodi ballot paper akakalandira akatani nayo, akachonge motani, asakapange zotani. Zimenezi zithandizira kuti mavoti osavomerezeka akhale ochepa pa chisankho chapadera ichi. M'mawu ake, mmodzi mwa omwe amathandizira ntchito zachisankho, Esau Chilowa, walonjeza kuti akagwira ntchito modzipereka komanso mwa ukadaulo. Kwambiri atilimbikitsa kuti tikagwire ntchito yoyenera, komanso atipatsa challenge kunena kuti the generations anali ndi ma voids ambiri, so panopa tikuyenera tikhale ntchito yothandizira anthu kuti aphunzire bwinobwino kachongedwe ka ma ballot papers kuti ma voids aja achepe. So tili ntchito yaikulu kwambiri kuti tikagwire, komanso kuphunzitsa anthu ndi kuzindikiritsa anthu kuti kavotedwe koyenera ndi kotani. Amene akunena kuti kuphunzira sikutha, so ndikhulupirira kuti ndi training imene tikupanga basi, chilimbikitso chimene atipasa a MEC chair ku assistance kuti tipange ntchito yoyenera komanso tigwire ntchito yoyenera. Anthu ayembekezere zabwino because madera amene kukuchitika zisankhozi, ena ndi ma parliamentary, ena ndi ma ama councillors, so anthu akuyenera kuti abwere adzavotere anthu amene akufuna kumtima kwawo ndi cholinga chonena kuti atumikire iwo kuwapatsa zinthu zakudera kwawo zimene akufuna. So akuyenera ayembekezere zabwino komanso kuwalimbikitsa anthu kuti asapange ziwawa koma atuluke mwaunyinji kuti akavotere munthu amene akufuna. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati ndichodzipereka kuti dziko la Malawi lizizidalira pa chakudya komanso kutukula miyoyo ya wanthu pachuma. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumpoto, a Jappie Mhango, amalankhula izi ku wodi ya Luwinga mu mzinda wa Mzuzu pa misonkhano yokopa wanthu. Chimwemwe Milulu walemba ripoti. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la Habitat komanso pa msika wa Luwinga mu mzinda wa Mzuzu, a Mhango anapempha anthu omwe analembetsa kuti akavotere a Thomas Kaunda omwe akuyimira chipanichi pa chisankho chapadera chomwe chichitike pa 17 Marichi. Wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumpotoyu, yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga, anati kudzavotera a Thomas Kaunda kudzabweretsa zitukuko zosiyanasiyana mderali. Ndi munthu yekhayo amene tikuona ngati kunoko ali ndi kuthekera kuti atha kubweretsa chitukuko. Kansala Kaunda analipo block leader, kusonyeza kuti nkhani ya ntchito za utsogoleri anamanga kanthawi kuno kudera la Luwinga. Komanso kuno kudera kuno amafumu apempha zinthu zingapo: apempha chipatala, afuna misewu, misewu njoyipa kwambiri. Pa misewu wina tinawoyamba kalekale, azathu pakatipo akukanika kumaliza. Afuna police unit, komanso kudziko kuno kuli njala. Ndiye khaya amene tikukhulupirira kuti atati wabwera kuboma na akapempha, atha kuthandizira anthu akuno kuti zitukuko ziyende. M'mawu awo, a Thomas Kaunda anati akudziwa bwino lomwe zitukuko zomwe zikufunika mderali kuti miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Support imene ndikapeza kuchoka kwa anthu azitsogolera muno nda osiyanasiyana, ana a sukulu, akula mpingo, mafumu athu, ma block leaders athu, akati tikagwirana manja chilichonse chiyenda bwino. Ine ndakonzeka kuti tigwire ntchito pamodzi ndi anthu osawawo. Poyankhula m'malo mwa anthu kuderali, mfumu Luwinga inati idzagwirana manja ndi Akaunda akadzasankhidwa kuti derali litukuke pa nkhani ya misewu, msika wabwino ndi zina zofunika pa miyoyo ya anthu. Ndi chikhulupiriro choti zinthu zisintha kusiyana ndi kumbuyo kuko. Inde, kumbuyo kuku makhansala tinali nawo koma zitukuko sizimaoneka yayi. Koma panopa mmene timtengere uyuyu khansala wa panopa uyuyu, asingi madera ambiri asintha kunoko kumpoto kunoko, makamaka kunoko kwa Luwinga. Pa misonkhanoyi panalinso akuluakulu a chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto komanso mu mzindawu, mafumu ndi atsogoleri ena a m'madera. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Wachiwiri kwa mkulu wa maphunziro a ukachenjede a Caroline Mwale wati akatswiri odziwa masamu ndofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Iwo ayankhula izi ku Mzuzu komwe bungwe la Old Mutual lapereka mphoto kwa wana omwe achita bwino pa masamu kuchoka ku sukulu zosiyanasiyana za sekondale. Blessings Gondwe ali ndi zambiri. Malinga ndi wachiwiri kwa mkulu wa maphunziro a ukachenjede a Caroline Mwale, akatswiri pa maphunziro a masamu ali ndi kuthekera kubweretsa mayankho pa ena mwa mavuto omwe dziko lino limakumana nawo. Iwo alangiza anthu ochita maphunzirowa kuti agwiritse ntchito ukadaulo wawo potukula luso la sayansi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya a Malawi 2063. Ngati osolva ma challenges, mavuto amene alipo, mathematics ija imakuthandiza kuti uganize bwino. Kuganiza bwino kuja ndi kumene kumapangitsa kuti mavuto osiyanasiyana amene akubwerera, chifukwa ti skill ija wayiphunzira ku masamu yo solva ma problem osiyanasiyana, imakuthandizira kuti vutolo malingana ndi mmene likubwerera, challenge malingana ndi mmene ikubwerera, ma challenges osiyanasiyana amene tili nawo ngati mu society, umapeza njira chifukwa chakaganizidwe kako. Mkulu woyang'anira za malonda ku kampani ya Old Mutual, Grey Tewete, anati kampani yawo ipitiriza kuthandiza mpikisano wa masamu mu sukulu za sekondale. Nthambi imodzi ya ife ngati Old Mutual ndikufuna kuthandizira boma kuti no tsogolo likhale chani la aliyense, komanso likhale tsogolo kuti anthu ambiri atha kutani, kuphunzira. So ife tikupasa chidwi tikamaonana kuma CDSS ija kuti akufika nawo muchipulula chomaliza, anthu amene aja amakhala kuti ali ndi kuchepekedwa kwambiri masukulu amene aja, ma lab ndi zina zotero, koma mukaona kuti akulimbikira kufika penepo, zimakhala zotisangalatsa ife. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, Profesa Wales Ngini, anati kampani ya Old Mutual ikuthandizira kuti sukulu yawo izikhala ndi ophunzira osulidwa bwino pa masamu. Namba ya ma students amene akukhala kupanga participate mu Old Mutual Olympiad yakhala ikukwerera. Panopa tinali wosangalala kwambiri kuona kuti ana 242 ndi amene anali shortlisted, ngakhale ku finals kunoko tafika ndi namba ya ana 46, koma wonse pamodzi anali 246, zomwe sizinachitikepo ndi kale. Reynold Nyoni, wophunzira kuchokera ku Marist, ndi yemwe wachita bwino kwambiri pa mpikisanowu pomwe wapata ndalama zokwana 200,000 kwacha. Kampani ya Old Mutual yakhala ikuchititsa mpikisanowu kwa zaka 10 tsopano. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Kampani yochita masewero amulosera ya Premier Bet yati ndiyokhutira ndi momwe mpikisano wake wa Wayiphula wasinthira miyoyo yochuluka mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani, a Hamza Ngaye, wanena izi Lolemba pamene amachititsa maere ofuna kupeza munthu wamphumi yemwe wapata mphoto ya galimoto ya mtundu wa Nissan Magnite. Maerewa anasonyeza kuti a Timothy Kachingwe amboma la Mangochi ndiwo apata mphotoyi. Tapereka galimoto imodzi mu June. Iyi ndi galimoto yachiwiri. Yoyamba inapita ku Lilongwe kwa Masautso Elison. Lero ndi a Timothy Kachingwe kuchokera ku Mangochi. Ife ndokondwa kwambiri fanana kuti choyambirira, mpikisano umene unabwera kuti tinyadire makasitomala athu amene ali nafe, amene akhala nafe nthawi yonseyi. Ndichifukwa munaona kuti kupatula kupereka magalimoto awiri amenewa, tinalinso ndi mphoto zambirimbiri zimene timapereka wiki ina iliyonse. So kwa ife ndokondwa kuti takwaniritsa chimene tinakonza, komanso makasitomala athu asangalala chifukwa mphoto zimenezi zafikira makasitomala ambiri. Zateremu tadziwa kuti ndakumangochi, ndekuti tikuyenera timange madongosolo. Monday kapena Tuesday tikhale tikulengeza bwinobwino kuti ndi tsiku limene tipereke galimoto imeneyi. Apa mpikisano wafika kumapeto, watha, koma tikhale tikubweranso ndi zina zabwino kutsogoloko zimene tikhale tikulengeza chapompanopompano. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Boma lalonjeza kuti lichita chilichonse chotheka polimbana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo mdziko muno. Bungwe la MERA lakweza mtengo ogulira gasi ophikira, ndipo akuluakulu oyendetsa zamalonda ndi ulimi wa fodya akupenekera kuti mulingo wa fodya yemwe dziko lino likuyembekezeka kupititsa ku msika chaka chino utsika. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti. Mwakoma nonse. Sabata ino mu programu ya Woman Talk.